Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice c'umunani. Jackson, cutaha ubu nyene tujyane gutegera. Nukuri nta kintu nyuma ngaha nkora. Formation yatuzanye ntiheze none. Mbe none ko unyishura umenga urashavuye, naho giziki? Ibyo wagize urabizi kandi wabigize ubibona. Jackson, ukuri je sinzi ibyo Ah, bintu nagize byo gushavuza. Ariko gashano we, ukabona batwetse ngo bashaka bararane, ugatora umukobwa nkawe aba ari we murarana nanjye ndahari, ibyo mba bitababaje sha. Kumbe nibyo byagushavuje ukamara None. iminsi yose twamaze muri formation utanamvugisha. Ahubwo ndumiwe. Utumirwa siko iki munkoreye nzopfa ndacibagiye. Erega Jackson, wabyumvise nabi. Hajya ntibavuze ngo icyumba kijemwo babiri babiri kugira bafavorize ibyo wiyumvira. Siko bapfuye. Icyo nzi cyo, nta na hamwe haraye umuhungu n'umukobwa. Reka kwikurosha, sinaguma mbona abakobwa basanga abahungu mu mashambure yabo. None wewe kutaje? None weho nawe kutaje? Umunsi wa mbere sinaje, nkasanga hirya gikobwa mwari muryamanye niho kiri. None ati ntiwe gucuza iwanje. Igihungu twari turyamanye cari hagiye kwirarira iwabo. Icyambere cyo wotahura, Jackson, ntitwari twazanywe n'ibyo ngaha. Ariko Twari nawe twaje kwiga ingene wasangije. tuzokora imigambi y'iterambere PAEEJ yatuzaniye. Ntareka. Ibyo rero bikaba aribyo byakugumye ku mutima. Najye amafaranga bazoguha uzohava uyononera mu dukobwa. Ubu rero gira unyagirize ko nja mu bandi bakobwa kandi uzi ko ngukunda. Oya, sindabikwagirije. Mugabo jewe umenye ko ibyo bitigeze binja no mu mutwe. Jewe hageze Oya, ku mugoroba pera. nace nja gusubiramo ibyo twamye twiga kugira ndabimetirize. None ngo basi naho formation yaheze, twiyongere umunsi umwe duce twirihira icyumba, sibyo? None nibatubaza tuzovuga ko twabuze imodoka idutahana. Yego. Kandi wewe bagucunge, Jackson. Vuga buke buke gusa ngo wose ako araje ntatwumve. Jackson anowera. Impore. Ni mpore. Sawa. Aho ni vyiza namwe mutari muri koperative yacu, ndazi ko bahejeje kubacisha ugwebo. Hewe, nuko udaciye ugwebo ubu ntiwobaho. Rega Imana ikiradusahurira ubuce baje bantambatse. None hemwe dushika kuri parikingi gute? None ntitwoca duteranira akabajaji kakadushikana kuri parking? Jeno mushatsi Rega niyo wawe. twokariha make. Ego. Ico nico hemwe, iyi formation mwe mwayibonye gute? Yari ikenewe vraiment. Yego kabisa. Ibibazo byose naje mfise vyaheze ubu, nanje nawe umu expert consultant mu kwigisha plan d'affaires. Oya sha, ntiwige kubumba rimwe uce wibaza ko wobumba intanga. Barya babitwigisha baravyize, barashimika. Hewe, ashobora kuba umu expert muri projet yiwe nko gusudira nyene, mugabo ntace yibaza ko yoca akorera mu bindi, yobandanya aba expert mu vyiwe. Ntaco no ngaho nkaba umu expert kamere. Ubu uwo twiga yataje sindoje ndamusumbije. Oya, wowe uramuruse cane. Ntaco no ngaho nkaba umu expert kamere. Uwo twiganye ataje sindose ndamusumbije. Oya, wowe uramuruse cane. Iyi formation yari ikenewe cane imbere yuko dutangura gushira mu ngiro iyi migambi. Erega icicigwaruka rw'ubu ni ubwabo bwo gukora ngo bohomba. Cane cane. Umenga mu Gose. maso yabo ntibarabona uwungutse. Hamwe ugwaruka rwo kwijukira gukora imigambi, umwe wese mu gisata yize, igihugu cacu mu kanya gato twobona gisigaye cuzuyemwo abagwizatunga gusa. Ne nk'ubu gasako. Sa. Hamwe igihugu cokuzura nk'abagwiza atunga gusa, twogurirwa n'abandi. Ico nico ibindi bihugu vyadusigiyeko. Kumbe. None ivyo uhingura bibaye umurengera, ubijabukanye hakurya ntivyogugwa? Vyogugwa nyene. None mwibagiye ko turonse umwimbu w'umusesekara, ko PAEEJ izodufasha kurondera amasoko mu bundi burere kandi n'ibindi nivyo. bihugu birimo. Kandi nivyo kwera. Asha. Ego hewe, ndavyibutse. Ego. Nuko nyene, none we nta bindi bidandazwa biva mu bindi bihugu ubona biza hano iwacu tukabigura? Ego. Wibaza ko bene kubihingura bataba babanje kubidandaza iwabo? Urangaruye akenge ndake. Nka jewe nosudira ibintu nkaza ndabishora bikoze mu bindi bihugu. Nkuco uraba kirya twahora turinda kugura mu mahanga, ugaca ugikora. Okay. Nta murundi n'umwe azosubira kugura ikintu kiva hanze. Leta nayo yatuzaniye PAEEJ imaze kubona ko abarundi twikwije, ikifata ingingo ibisa n'ibyo twihingurira ntibisubire kwinjira kandi bica bizimbuka. Asha. Aha nca mbona akamaro. Ko kwiga bimwe bamaze iminsi 10 batwigisha. Aho noca nkwiragiza ibikorwa hose, ugasanga mu burere bwose handitswe ko atelier de soudure Saint Jackson. Ntubitwenge Jackson, ivyo bizoshoboka. Weja kukivi gusa ukabona usubiye kuyumvira akazi ka leta, uzoba ushaka gufasha abandi gusa ukoresheje ico wize. Yo Nowera wanje, zana nkwakira ico gishakoshi cakunaniye unigwari. Bantu ndamutsema. Yambuga mwana wanje. Yambu. Oya, impanga twaze na gatoya. Hinda ugumba kubera uruzuba. Izuba rirahari n'ukurima. Akira basi n'aka gatoya unyakire karamaze. Karibu mwana wanje, nari ngukumbuye. Reka ma nawe kuba wigirisha iminsi 10 yonyene niyo uca uvuga ko nkumbuye uko. Hari akantu umunsi nuriye indege. Yo, muzofata n'indege ga mwana wanje? Naravyaye neza yemwe, Imana iruguru y'amayira. Oya ma, ndiko ndifyinira, ariko ndabyeho amashansi yanje ngejeje, ni ukuri n'indege ntazoyurira. Icara hano rero untera inkuru ingene ivyo wagiyemwo vyagenze. Mbega yemwe, ndabihera hehe? Aho uhereye ndavyumva mbisa. Ma, wa wundi ati mbwa ntiyapfuye. Nararyamye mu cyumba kirimo toilette indani na douche n'utuzi dushushe, sinzi uko nobikubwira. Yo, barabafashe neza mwana wanje. Ariko icyamfashije cyane ni ibyigwa twaharonkeye byerekeye uko nzoshira mu ngiro umugambi wanje. Ma, tugiye kwitwa ababosi. Nowera wewe, uhava unsarisha kubera umunezero. Urumva rero mawe, mu nyigisho baduhaye baratubwiye uko tuzokorana n'amabanki dusaba ingurane kugira ngo ibimashini byinshi shira muri atelier yanje. None ivyo bimashini vyose uzoheza ubikoresha uri umwe ga Nowera wanje? We ntumva ko nzoca ntanga akazi ku bashomeri gama? Nanjye utagira uburambe mu gushona ntazokwirirwa araza. Yego, kandi noneho urazi ko nsanzwe mfise n'abandi bakozi. Nagira uzoca umpera akazi wa musengezana wanje, ntuzi ko ashomereye nawe? Urukiza rw'abashomeri rwaratanzwe muri paejema, akaba atagiye kwakira ako gakiza ntazonzanire uburofu. Abashomeri bakeneye akazi baraye bigaragaje mu gutanga imigambi yabo muri paeje. Oya nawe, reka guca uvuga uko, ntibabahaye bose. Naho batabahaye bose ma, umushomeri wese akeneye gukora yokwegera paeje, bomwereka ingene akora, kuko paeje irakoresha ubuhinga bwinshi kugira urwaruka ruve mu ibarabara. Emwe, jewe numva ngiye kubitomboreramwo agaheke gahiye ku babanyi, sinzosubira kuja kuvumba imvuzi. Ibyo bisezereye ma, no kurima nzogura ibitungwa bitabira, ndaguterere n'abakozi, umuryango wacu utera imbere. Ego, nukuri kw'Imana. None iyi musemuro na wa musaza wawe wabonye? Oya, sinatembereye ma, nta nuko ndamutelefone. Twaheza kwigishwa nkaca nja gusubiramo ibyo twize uwo munsi. Azoza uzomubonera aha. Nta ngorane kizima akomeye nawe, ivyo wagiyemwo bikaba vyagenze neza. Reka rero ndondere Nkuzimane kibondo. Cugwevu ni igikino cy'umugambi payeje. No kuri iryo jambo ndumva si iryo kuvuganira mw'ibarabara naho tumenyeranye. Nivyo, burya nanje iyo ndabibabwirira harya duhuriye ndiyumvamwo ko bitari kugira inguvu. Ego, burya naho nari kuvyumviriza. Wicaye mu biro naho uburemere bw'ijambo buriyongera. Ndabona n'amadosiye imbere yanyu si make, sinashaka kugutwara umwanya munini. Bon, vuga wikure wewe, ndazi yuko userukira abantu benshi. Aha burya ndi kumwe n'abagize koperative bose. Ego, mbega nyene iwanyu yitwa gute? Twayise Gwaruka Cugwevu. Gwaruka Cugwevu. None iterambere ngo baryumva nk'abadubuye kabiri? Nyakubahwa, nuko nyene kudubura gatatu bitagikunda, baryumva nk'abadubuye kabisa. Amakuru ndumva arabashikira. Erega ndabikurikirana. Erega burya niyo mutambona, intumwa yanje ibiri hajya nyene. Ego cane, ntabaye rero nka wa mutira w'imfizi ribakare. Aha burya ururimi ni jewe, ariko ijambo n'abanywanyi ba koperative Gwaruka Cugwevu. Ego. Tuga kwijambo, ndaguteze yombi. Twebwe rero muri koperative Gwaruka Cugwebe twaritabiriye akamo k'umukuru w'igihugu kazananye mu mugambi wo guteza imbere urwaruka mu kwishingira akazi, PAEEJ. Okay, ndabizi cyane. Umugambi rero twiyumviriye, twasanze no muri PAEEJ uhuye neza n'imigambi bashigikira. Ntaguciriye mu cyo uvuga. Yego. Uwo mugambi muzokora iki? Ndiko ndaza, nyakubahwa. Twe twashize imbere umugambi wo korora inkoko. Ah, okay. Ego, uwo mugambi niwo. Ndabateye intege, komeza. Murazi ko n'abasore bakoye basaba kurya inkoko kandi batazorora, bakarinda kuja kuyigurira ahandi. None urazi nko kuba baraguriye umukobwa bakimuresha. Urabazirya bakaruhira kubaheba. Urabazirya bakaziriha kwiruka. Ntaho bivamwo. Ntaho bivamwo. Ego. Hari n'abavuga ko bishakira imirete batibajije ko nayiva mu magi izo nkoko zita. Twebwe rero tuzoyagurisha, ayandi tuyabundikirize, tugurishe imiswi. Okay. Ego, mwiyumvire neza cyane. Murakoze. Bo irigi rimwe ntirigeze ku 600? Yo, aho bazimba usanga ari 700. Ariko wihanganye iminsi 21 inkoko ikaribundikira, bivamo umunsi ushobora kugurwa 3000 canke birenga. Oya nyene, bose ntibokwihangana kubera n'abo bakobwa wavuze barakeneye kurya imirete ndetse n'amagi. Ehemwe, nabo barayirya ngo nibwo. Hariho akabaraho hepfo kitwa ry'ubuzima bar, hararирibwa izo nkoko. Ngira nizo mu ntara yose niho bazizana. Ariko rero naho kajya kabare kinjiriza komine, hari imico mibi bakavugako. Ndiko ndabitohoza, nivyaba ngombwa hazofatwa ingingo. Ivyo nukuri ntaco ndabiziko, je nigumira mu vya koperative ndongoye. None concrètement muri koperative yanyu mudusaba iki? Twifuza ko komine yo turonse ikibanza co kuranguriramwo uwo mugambi, twubaka inzu y'inkoko. Ah, bon, ico kiroroshe cyane. Okay, bon, genda mugira inama. Mutwandikire muvuga ikibanza mwifuza aho giherereye, hanyuma n'uburinganire bwacu. Yego. Dusanze ari ikibanza ca leta, nta kibuza muragihabwa. Ndakengurutse cyane mu kibanza ca bose, nyakubahwa. Mu bisanzwe rega ntawe reka gushigikira imigambi y'urwaruka rwacu, kuko ruteye imbere na komini biteye imbere. Nimubashire ku kivi bijukire kwishingira akazi. Yego. Baze baraja no kurahura ubwenge ahandi. Emwe, no mu bindi bihugu tuzoshikayo. Na cane cane mukajayo kurahura ubumenyi, mugaca mugaruka kubukoresha mu guteza imbere igihugu cacu. Nukuri nk'ubu jewe ndatangazwa cyane no gwaruka ruko rwirukira guteza imbere ibindi bihugu, kandi aho iwacu PAEEJ yaraje ku bwacu. Nugufashanya n'intwaro, tubabwire ko bokwijukira kurondera uko bibeshaho biciye mu mugambi PAEEJ. Nukuri tuzobikora. Mbere urwaruka rwa Nyarudimi turiko turiyumvira igikorwa c'iterambere rusangi tuzoremanira ko tubereka inguvu zacu ko zishoboye. Ego, neza cyane. Hanyuma turifuza ko urwaruka rwose rwoza ruritabira ibikorwa vy'iterambere rusange. Yego. Hanyuma ubaha ubwo butumwa, uca ubabwira uti komini irabashigikiye cane, ico bazokenera cose c'iterambere bazokimbwire. Dufatiye kuri iki gice c'umunani c'igikino c'Ugwevu duhejeye kumviriza, umugambi PAEEJ ubashikiriza ubutumwa bukurikira. Turumvise ko urongoye koperative Gwaruka Cugwevu yagiye kwa musitanteri gusaba ikibanza cyo kuranguriramwo umugambi wa koperative. Musitanteri nawe arabateye intege, akanabemerera ko azobama hafi mu bikorwa vyabo vyose. Aha rero abajejwe intwaro bagasaba gushikira no gutera intege, eka mbere no korohereza mu bishoboka vyose kandi biciye mu muco imigambi y'ugwaruka. None ko twumvise Nowera na Jackson hari utwo batariko barahuriza, ko ubwo Jackson nyene azokwihanganira Nowera, ko twumva umengo hari ivyo bitamuguye neza mu gihe bari mu nyigisho? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40. 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba ku kinyamakuru Shikiriza.